Como presidente di Comision Permanente di Parlamento di nos grandinan, adulto mayor, m'a invitacion pa duna un presentacion di trabou, tareanan for di Parlamento. Pero mi tin cu bisa cu sinta aki den m'a tuma henter dia pa sinta scucha hopi bon oradornan cu tin awe henter dia. Y cierto momento bo ta sinta y bo ta reflexiona cu apesar di cu bo sa bo tin un presentacion cla, nos ta papiando cu di casi un 22% di comunidad. Nos ta papiando di un crecemento di 20 mil adulto mayor cu ta bay crece den proximo 5 aña te 28 mil adulto mayor riba nos isla, mientras cu di otro banda bo no tin of bo tin un vergroening, bo tin caminda cu no ta creando yiunan, no ta produciendo yiunan cu tin cu bay take care di problematica grandi. Awe den sala nos a bisa, nos tur sa awe, bo ta weten duidelijk tur sa unda dolor ta, unda sapato ta primi, nos sa precies kico problemanan ta, kico abusonan ta, pero lamentablemente, m'a bisa tende, nos tin ley pa naturalesa, nos tin ley pa medio ambiente, nos tin ley pa animal, pa bestia, proteccion, cacho, pushi, etc. Pero nos no tin ni un ley di proteccion contra abuso pa loke ta trata nos grandinan, cu ta 22% di nos comunidad. Y esey ta e punto di bista cu m'a trece dilanti awe como Parlamento. Dos ley cu nos mester trece, cu ta ley di derecho di nos grandinan, caminda cu ta crea e obligacion tambe pa loke ta trata responsabilisacion di comunidad, di famia, di yiunan, di bisiña, di tur hende pa forma parti di comunidad den e ley aki pa evita abuso di nos grandinan y di otro banda percura pa tin un meldpunt, percura pa legalmente via ley, percura pa tin un punto caminda cu tin obligacion como bisiña, si bo ta cu un bisiña ta wordo maltrata, ta wordo abusa di dje como grandi, of si e hende grandi mes ta sinti cu ta wordo abusa, sea pa sistema di salud, pa sistema fisico. Nos a menciona un rato pasa, tin un crecemento den cas di cuido, no? Y awor bon, ta 500 hende so ta keda den cas di cuido, mientras tin 19.500 cu ta na cas, cu no tin datos riba nan, e 500 aki so, nos a haya sa cu den ultimo 3 aña, e casonan di maltrato, di caida, por ehempel, cu nan un sla den un centro di cuido, a aumenta, sin duda, cu 22 of 24%. Kiermen den un periodo di 3 aña, el a aumenta cu 20, 24%. Esey kiermen cu nos no tin protocol, nos no tin proteccion, nos no tin ley in place. 13 di 20 institutonan na Aruba cu ta cuida nos grandinan no ta raporta, no tin un mecanismo cu ta traha rapport y bisa kico ta pasa den centronan. Nos sa cu tin un preocupacion grandi pa loke ta trata cuidadornan, personal profesional pa atende cu nos grandinan. E situacion ta serio. E situacion no solamente di duna e discusion politico cu tin tambe duna, tambe ta importante e placa pasobra e 700 florin pa nos grandinan ta hopi importante, pero tambe hopi mas leu cu e aspecto di placa aki.